Nesta manhã, Tak, Panie, z tego poranek nós queremos colocar o Senhor como centro das nossas vidas. Panie, położymy Tobie w centrum naszego życia. O Senhor vindo nos nossos corações, tomando conta. Panie, przychodź, ugarnij naszym sercem. E sabemos que esse ambiente que o Senhor está nos proporcionando, I wiemy, że ten atmosferze, który Bóg nam daje teraz, ambiente de paz, tego moment pokoju, ambiente de adoração, uwielbienia, ambiente onde nós podemos estar à vontade na Tua presença. gdzie możemy być spokojni w pokoju Twojej obecności. E nesta manhã nós queremos Te adorar, W tego poranku uwielbiamy Cię, Panie. queremos glorificar o Teu nome. Chcemy wywyższać, dać chwałę dla Twoje imiona. O Senhor seja exaltado nas nossas vidas. Panie, bądź uwielbiony i wywyższony naszego życia. Que o Senhor seja glorificado através das nossas vidas. Panie, bądź uwielbiony w naszego życia, wywyższony. Przyjmuj chwałę. Que o Senhor esteja trazendo realmente a Tua palavra. Panie, daj nam Twoje słowo. Como o Senhor disse para os seus discípulos: To samo jak i Panie mówił za Twoich uczniów. a minha paz eu vos dou. Mój pokój wam dam. Não a dou como o mundo a dá, Nie dam jak świat daje, mas a minha paz ale mój pokój eu a dou a vocês. dam wam. E aquele que ouve as minhas palavras e as pratica, Ten, który słyszy moje słowo i praktykuje, esse demonstra que me ama. ten pokazuje, że kocha mnie. E eu o amo também. I ja ich kocham. E eu e o Pai Ja i Ojciec mój os amaremos. będziemy go kochać. Amor incondicional. Miłość bezwarunkowo. Por isso eu digo hoje: Z tego powodu dzisiaj mówię, a minha paz mój pokój, eu vos dou. Pan Jezus mówi, dam wam. Porque o Senhor é bom Ponieważ Bóg jest dobry. e a tua misericórdia Jego miłosierdzie dura para sempre. trwa na wieki. Glória a Deus. Chwała Bogu. Amém. Amen. Amém. Você pode dar um aplauso ao Senhor. Daj chwałę Pana Bogu. Glória a Deus. Amém. Isso. Queria acender a luz aqui para nós. Amém. Ah, ok. Quem pode falar? Kto z was może mówić? Mój Bóg? Meu Deus Tak. Wielki? jest tak wielki. Jest tak wielki. Meu Deus jest tão grande. Quem pode falar isso? Kto z was może tego mówić? Em português, meu Deus, é tão grande. O polsku? Po polsku, mój Bóg jest tak wielki. Amém, glória a Deus. Isso que nós cantamos. Aleluja. Glória a Deus. É tão bom, tão gostoso a gente estar na casa do Senhor, To querido. jest takie fajne, takie, kiedy jesteśmy w domu Bożego. E hoje nós temos boas notícias. I dzisiaj mamy dobre wiadomości. E a boa notícia é que Deus vive. Dobra wiadomość zawsze jest dobra, ponieważ Bóg żyje E a palavra dele é poderosa i Jego słowo ma potężną moc, para falar aos nossos corações. abyś mówił do naszych serc. Mas Deus também move através de pessoas. Ale Bóg też porusza się i używa ludzi. E hoje eu quero dar a boa notícia para aqueles pais que têm crianças. I dzisiaj chcę dać dobre wiadomości dla rodziców, którzy mają dzieci właśnie. E se tem alguém aqui que você conhece que tem crianças, Więc jeżeli znasz małżeństwo, które mają dzieci, convide-os para vir na igreja próximo domingo. od następnej niedzieli bądź w kościele, Porque nós conseguimos uma sala bo teraz mamy dodatkowa sala para ter aulas dominicais para as crianças i tam dzieci będą mieli szkółkę niedzielną. aqui nesse prédio. Tu na drugim piętrze. Amém? Amen? Domingo que vem nós vamos ter já esse lugar em nome de Jesus para as crianças. Widzisz, w imieniu Jezusa dziękuję Bogu, że następnej niedzieli już dzieci będą uczyli się w dzielnej sali. E se por acaso você tem brinquedos na sua casa que está encostadinho, Jeśli masz takie troszkę zabawka, które
powiecie Pan nie używa, ale dobra, traga para a igreja. to wszystko przynosi Kościoła. E nós vamos precisar de alguns brinquedos. Bo będzie potrzebowali, nie będziemy potrzebowali. No raczej Jakub i Atero. E também se você tem um coração voluntário de nos ajudar a cuidar das crianças. I właśnie, vai ter que ser feito grafikę talvez, né? Mais tarde, né? Będziemy potrzebowali pomocy. Na przyszłość będzie taka, powiedzmy, taki grafik. Vocês venham e conversem conosco para que a gente possa fazer uma escala. Jeśli ty masz serce i chce pomagać zbór w taki sposób, przychodź do nas, mówi i będziemy robić taka grafika. Quem pode dar glória a Deus por isso? Kto może dać chwałę na Pana za to? Amém? Amém? Aplausos ao Senhor. Bravo. Aplausos ao Senhor. Brawo! Aleluia. Glória a Deus. Brawo! Seja bem-vindo você que está aqui hoje. Witamy Cię serdecznie. E hoje nós temos a continuidade da palavra de Deus crescendo em fé. I w dalszym ciągu dzisiaj będziemy mieli słowo wiara, O. wzrastając w wierze, Ou ter uma fé crescente. albo jak to zapisano, przezwyciężenia wrogu wiary Vencendo os inimigos da fé. i wiarę wzrastającą. Uau! Você sabia que você tem inimigo? Wiedziałaś, że mamy nieprzyjaciele? A palavra de Deus diz que nós temos 3 inimigos. Słowo Boże mówi, że mamy przede wszystkim 3 odmiana nieprzyjaciele. E se a gente for ver 4 na realidade? I nawet może być 4. Qual é o primeiro nosso inimigo? Co myślicie? Jaka jest pierwszy nieprzyjaciel Kościoła? Pierwszy, kto może być? Jeden z. Qual é o seu inimigo número 1? Numer 1, nieprzyjaciel Kościoła, twoje. Diabeł. Diabeł. Amém? É isso mesmo. Tak, Ele é o inimigo. tak. On jest taki numer 1 nieprzyjaciel. Depois nós temos o segundo inimigo que hoje está governado pelo diabo. Właśnie, teraz właśnie co Tomasz mówił. Drugi nieprzyjaciel, który jest panowany przez diabła. Que é o sistema do mundo. Jest tego system, tak? Światowy. Que é o mundo. Świat. E o terceiro inimigo. I trzeci nieprzyjaciel. Esse depende de nós. Ten zależy od nas. É a nossa carne. Jest nasza cielesność. É a nossa vontade. Nasza tak chcenia. Amém? Amen? E o quarto? Qual é o quarto inimigo? A czwarty nieprzyjaciel. Co może być? A morte. Śmierć. Śmierć. Mas ela já foi vencida lá na cruz por Jesus. Ale ten przyjaciel już został pokonany przez Jezus Chrystus na krzyżu. Quem crê em mim, diz a palavra, ainda que seja morto, viverá. Słowo Boże mówi, ten, który wierzy we mnie, a nawet jeżeli umrze, żyć będzie. Então nós temos e vemos todo esse quadro. Widzisz, my mamy tego scenariusza. E se a gente for ver aos olhos naturais, Jeżeli będziemy spróbować widzieć z oczami naturalnymi, vai produzir medo para nós. będzie przychodził strach do nas. Mas a palavra de Deus nos diz: Ale Słowo Boże nam mówi, nós somos mais que vencedores że jesteśmy więcej niż zwycięzcami. por meio daquele que nos amou. Poprzez ten, który nas umiłował. Então esses inimigos já estão vencidos. Więc te wszystkie nieprzyjaciół Kościoła Twoje już zostali pokonani. E nós precisamos tomar posse disso. Ale musimy po prostu przyjmować tego. Mas o inimigo, ele está furioso porque ele quer combater. Ale wiemy, że w dalszym ciągu ma takie możliwości. Nieprzyjaciół jest taki zdenerwowany, zły i chce stawia nam czoło. Ele quer trazer coisas para nos desanimar. On często przynosi rzeczy, aby nas zniechęcić. E a palavra de Deus nos fala que a gente precisa permanecer firme. A Słowo Boże mówi nam, że musimy wytrwać niezruszeni. Em 1 João capítulo 5, versículo 4 e 5, nos dá dos nossos inimigos. Pierwszy list Jana, zapraszam. 5 rozdział od wersetu 4-5. Pomiędzy nimi to już widzimy jeden przyjaciel Kościoła. Que diz assim, versículo 4: porque todo que é nascido de Deus vence o mundo. Então nós já vencemos o mundo. Bo wszystko, co się narodził z Boga, zwycięży świat. Więc my już zwyciężyliśmy świata. Você é nascido em Deus? Ty już narodziłeś się w Boga czy nie? Narodziłeś na nowo? Sim ou não? Tak czy nie? Amém? Amen? Então o que diz a palavra aqui? Więc co jest napisane w Boże Słowo tutaj? Você é nascido em Deus, então você vence o mundo. Coś się narodził z Boga, zwyciężyło świata.
E continua o versículo. I dalsze ciągu wersety. E esta é a vitória que vence o mundo. A nossa fé. A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. E daí continua o versículo 5. Quem é que vence o mundo? Wersety 5. A któż może zwyciężyć świat? É aquele que crê em Jesus Cristo, que é o Filho de Deus. Jeśli ten, który wierzy, że Jezus jest Synem Bożym. Então nós vemos aqui que nós podemos vencer o mundo, vencer a carne, vencer o inimigo através do quê? Więc tu już mamy tutaj, że możemy, już zwyciężamy cielesność naszą, stan natura, świat i nieprzyjaciół. Através da nossa fé. Poprzez nasza wiara. Amém? Amen? Através da fé. Przez wiarę. Sempre vai ser através da fé. Zawsze będzie przez wiarę. E a semana passada nós vimos que o reino de Deus opera pela fé. I ostatnim dziele widzieliśmy się przez słowo, że Boże Królestwo działa poprzez wiarę. E que a fé deve ser o nosso modo de viver, de andar, de caminhar. Że wiara musi być sposobem naszego chodzenia. Nós vimos também que nós somos salvos pela graça através da fé. Też słyszeliśmy, że jesteśmy zbawieni, bywamy zbawieni z łaską Bożą, ale przyjmujemy przez wiarę. E eu e você, nós somos justificados I ja i pela ty fé. jesteśmy usprawiedliwieni przez wiarę waszą. E sem fé I też bez wiary é impossível nie może podobać się Bogu. agradar a Deus. Nie może podobać się Bogu. Somos curados pela fé. My jesteśmy uleczeni, bywamy uleczeni przez wiarę. Vimos também que a fé não está ligada ao nosso tempo de igreja. Też słyszeliśmy, że nasza wiara nie ma nic wspólnego z czasem, kiedy jesteśmy w kościele. Vimos que a fé não se baseia em sentimentos ou em circunstâncias. Też słyszeliśmy, że nasza wiara nie zależy od naszego uczucia albo okoliczności. Nós vimos que a fé é a certeza das coisas que se esperam, mesmo não se vendo. Ale my też słyszeliśmy, bo Pismo Święte mówi, że wiara jest tego pewność z tych rzeczy, które nie widzimy, ale oczekujemy. E nós vimos também que nós temos alicerces para a nossa fé. I też dowiedzieliśmy się, że mamy taki fundament wiary. E o primeiro alicerce é que Jesus Cristo é o autor e consumador da nossa I fé. pierwszy, że Jezus Chrystus jest autorem i dokończycielem naszego wiary. E que a nossa fé tem como alicerce a palavra de Deus. I dalszy ciągu ma fundament nasza wiara właśnie na podstawie Bożego Słowa. E também que a nossa fé ela é alicerçada pelo Espírito Santo, porque o Espírito Santo potencializa a nossa fé. I więc w dalszym ciągu następny taki fundament jest przez Ducha Świętego, ponieważ Duch Święty, on po prostu czyni mocniejszy nasza wiara. E hoje nós vamos ver que os inimigos, né, vencer os inimigos da fé. Quais são esses I inimigos? teraz my zobaczymy, że będziemy w dalszym ciągu inaczej pokonać wrogów wiary. Przezwyciężenia, jak to są tych nieprzyjacieli. Porque nós vimos aqui que todo nascido de Deus. Bo już widzieliśmy, że wszyscy, którzy urodzili się z Boga, E essa é a vitória que vence o mundo, a minha e a sua i fé. to jest właśnie wiara, która zwycięży świat. Moja wiara, twoja w Boga. Então nós podemos entender pela palavra de Deus Więc przez Boże Słowo zrozumiemy, que a fé é um tesouro precioso, że wiara to jest naprawdę taki drogocenny skarb. que a fé é uma arma poderosa, Że to jest potężna broń wiary. é uma arma que pode nos dar vitória, To jest broń, która daje nam zwycięstwo. é uma arma que pode nos dar poder. Wiara, broń, która daje nam moc. Mas a fé também é um escudo. Ale też wiara jest taka broń, jako tarcza. Paulo, lá em Efésios, nos dá a armadura de Deus. I w Efezach apostoł Paweł pisze zbroję Bożą. Ele fala primeiro que a nossa luta não é contra a carne, não é contra pessoas, Najpierw mówi, że nasza walka nie jest przeciwko ciała czy krwią, mas é contra os poderes e potestades espirituais. ale jest walka przeciwko tego zwierzchności, tych duchów. Daí ele fala assim, por isso nós precisamos usar toda a armadura que Deus tem nos dado. Z tego powodu Paweł mówi, że my potrzebujemy wieść ze sobą, mieć wszelką zbroję Bożego, Para resistir o dia mau. aby stawać czoło przeciwko tych złych dni. Assim ele fala, Paulo fala aos Efésios. W taki sposób właśnie zapisano w Efezach. Você precisa colocar o seu cinto da verdade, andar na verdade. Jest potrzebny, aby społożyć tego pas prawdy. Você precisa colocar a couraça da justiça. Jest potrzebny do położyć
Ale na piersi, zapomniał teraz. E você também precisa calçar os seus pés. O Evangelho da Paz. Słowo, ta na piersi to jest. Co? I też musimy złożyć but wiary. Por onde você for, você vai levar a paz. Tam, gdzie będziemy, but zwłaszcza pokoju, Ewangelii pokoju. I tam, gdzie będziemy. E daí depois Paulo fala assim, além disso, A potem apóstolo Paulo mówi, oprócz tego, usem o escudo da fé, używajcie właśnie tarcza wiary, com o qual vocês poderão apagar todas as setas, todos os dardos inflamados do maligno. Będziemy właśnie przez tarczę wiara, które będziecie mogli zgasić właśnie wszelkie ogniste pociski od złego. Então nós vemos aqui que o inimigo quer lançar dardos, quer lançar setas, flechas contra a nossa vida. Wiemy, zrozumiemy, że często nieprzyjaciel wysyła tych nazywanych strzała od złego przeciwko nam, przeciwko Kościoła. Porque ele quer nos ver derrotados. Ponieważ nieprzyjaciel chce zobaczyć nas pokonani. Mas você pode levantar o escudo da fé. Ale właśnie używaj tarcza wiary. E essa fé vai apagar todas as flechas inflamadas do maligno. Ta tarcza wiara zawsze będzie zgasić, tak? Te wszystkie postrzały tego, pociski tego złego. A fé, ela é tesouro. Wiara możemy nazywać tak, że to jest piękny skarbem. E se alguém perder a fé ou for afetado na sua fé, Jeśli ktoś zachwieje o wierze i straci wiarę, correrá um risco muito grande de ter derrotas na sua vida. po prostu będziesz miał tutaj wielkie ryzyko, abyś mieć różne porażkę w swoim życiu. Receber fé e conservá-la é muito importante. Po prostu przyjmować wiarę i żyć w wiarze, w wierze, który zrasta, to jest bardzo ważne. E para isso acontecer, nós precisamos constantemente estar afastando os inimigos da fé. I aby takie było, musimy ciągle stawać czoło przeciw tych naszych nieprzyjacieli. Para que nunca nossa fé seja impedida de caminhar Abyś nigdy nasza wiara nie była przeszkoda do naszego wchodzenia. e fluir nos propósitos de Deus. Abyś po prostu możemy przyjmować Boże błogosławieństwo. Você pode pensar, Ty możesz myśleć, mas eu não tenho fé. ale ja nie mam wiary. Você já recebeu Jesus no seu coração? Pytam, czy już przyjmowałeś Jezusa Chrystusa do twojego serca? Então ele já colocou uma porção de fé no seu coração. Jeśli tak, to już masz wiarę w twoim sercu. Porcja wiary na twoim sercu. E você pode então falar, Senhor Jesus, Więc na takiej pozycji ty możesz mówić, Panie Jezus, acrescenta a minha fé. daj mi więcej wiary. Assim como os discípulos fizeram, To samo jak uczniowie mówili dla Pana Jezusa. pedindo a Jesus, Prosili Jezusowi, acrescenta daj nam więcej wiary. a minha fé. Wiarę. Mas o inimigo não quer que a sua fé seja uma fé crescente. Ale często ten przyjaciel nie chce, aby twoja wiara była taka, że wzrasta. Ele quer que nós continuemos sempre estagnados naquilo que Deus nos quer levar adiante. Niestety wiemy, że nasza walka przeciwko złego i on chce zawsze, aby przychodziło do naszego serca, do Kościoła taka nazywana stagnacja, aby nie było wzrostu. Então nós podemos ver qual que é o primeiro inimigo que a gente pode falar que é o inimigo da fé. To więc, jaki może być pierwszy nieprzyjaciel Kościoła nasz? Que está relacionado com a proteção da nossa mente. Że jest związany z naszym umysłem. O primeiro inimigo que a gente precisa derrotar Pierwszy nieprzyjaciel, który musimy pokonać, é uma mente danificada. to jest taki, kiedy nasza umysł jest popsuty, zły. Uma mente danificada, deteriorada, ela é totalmente voltada para as coisas da carne. Kiedy umysł człowieka jest taki popsuty, nazywany, niezdrowiony, tego umysł jest ukierunkowany do świata, do rzeczy cielesnych. Ela não consegue ver as coisas espirituais. Ta osoba nie potrafi zobaczyć rzeczy duchowe. Ela não consegue ver os milagres de Deus Nie potrafi widzieć, oczekiwać Bożych cudów.
que foram feitos de forma sobrenatural. Wasze żywioły są uczynione w sposób nadprzyrodzony. Uma mente assim, ela considera que é tudo natural. Osoba, która ma takie umysł, to wszystko dla niego, dla ta osoba jest naturalne. E ela sempre vai estar raciocinando no natural. I zawsze będzie myślał, zrozumieć, pojmować w sposób naturalny i nie duchowy. Então a palavra de Deus diz: quem vive segundo a carne tem a sua mente voltada para o que a carne deseja. Widzisz, z tego powodu Słowo Boże mówi, tych, którzy są cielesny sposób będą prowadzili do cielesności. Mas quem vive de acordo com o Espírito tem a sua mente voltada para o Espírito. Ale ten, który według ducha żyje, ma swoje umysł ukierunkowane do spraw duchowych, przez ducha. Ter uma mente voltada para as coisas da carne, da nossa vontade, leva à morte. Ponieważ, kochani, jeżeli będziemy mieli nasz umysł tylko ukierunkowany do naszego ja, to poprowadzi nas do śmierci. Mas ter a sua mente focada e voltada para as coisas espirituais, Ale kiedy mamy nasz umysł ukierunkowany do sprawą duchową, leva você para a vida e para a paz. do Boga, to poprowadzi do życia i do wielkiego pokoju. Precisamos tomar muito cuidado com as nossas mentes. Musimy bardzo dużo uważać w naszym myśleniu. Tudo que a gente olha, aquilo que a gente vê, aquilo que a gente vive, Wszystko, co my patrzymy, robimy, działamy, tudo isso vai influenciar a nossa mente. wszystko będzie taka wpływ w nasze umysły. Por isso nós precisamos vigiar Z tego powodu musimy czuwać aquilo que a gente vê, na tych rzeczy, które patrzymy, aquilo que a gente faz, tych rzeczy, które my robimy, aquilo que a gente convive, rzeczy, które my żyjemy, porque isso vai trazer uma contaminação ou não à nossa mente. ponieważ tam, gdzie bywasz, co robisz, zdecyduje, czy będzie przynosić dla ciebie coś złego, czy nie. Mas a palavra de Deus diz assim: Ale Słowo Boże mówi tak: olhe para as coisas do alto. patrz do rzeczy, które są z góry. Amém? Porque a sua mente Por vai isso- começar a pensar nas coisas do alto. Widzisz, twoje umysł ukierunkował przez Ducha Świętego, aby zmyślać rzeczy, które przychodzi z góry. E quando você começa a pensar nas coisas do alto, I kiedy zaczyna myśleć o rzeczy, które przychodzi z góry, você está acrescentando isso algo na sua fé. właśnie wzrasta w wierze. Ty dodaj coś dobrego do twojej wiary. Porque quando você começa a olhar para as coisas do alto, Ponieważ kiedy zaczynamy patrzeć do góry, você vai ver quem é Deus na sua vida. mamy możliwość widzieć i zrozumieć, kim jest Bóg do twojego życia. Você vai começar a ver que Deus, Ele é poderoso. Zobaczysz, że Bóg jest potężny. Que Deus é tak wielki. Że Deus jest grande. Że Bóg jest wielki. Ele é soberano. Że jest suwerenny. Ele é fiel. Wierny. Quando você começa a olhar para as coisas do alto, Kiedy zaczyna patrzeć do góry, a sua mente, twoje umysł, aquilo que está no seu pensamento, wszystkie rzeczy, które są na twoje myśle, vai começar a ver que Deus, Ele é bom. w dalszym ciągu wzrasta w poznania właśnie, że Bóg jest dobry. E você vai ver que Deus, Ele pode transformar tudo aquilo que está atrapalhando a sua vida. I możesz zobaczyć w taki sposób, że Bóg może zmienić, albo aby był precz wszystkie rzeczy, które przeszkadzają tobie. E a palavra de Deus diz assim: I Słowo Boże mówi tak: tudo aquilo que é verdadeiro, wszystko, czego jest tudo aquilo que é honesto, prawdziwe, które jest prawdziwe, tudo aquilo que é justo, wszystko, co jest tak sprawiedliwe, tudo que é puro, wszystko jest czyste, tudo que é amável, wszystko, co jest związane z miłością, tudo que é de boa fama, wszystko, co jest dobra rzeczy, tudo que tem alguma virtude, wszystko, co jest w namaszczenia, e se há algum louvor, jeśli jest jakaś uwielbienie w tym, isso deve ocupar o seu pensamento, właśnie w tych rzeczy muszą być zajmowane nasze ocupar a sua mente. umysły. Como é que então você vence uma mente deteriorada? Więc w jaki sposób możemy przyjmować uwolnienia albo leczenia do umysłu, który jest w pewnym sensie popsuty. Pensando nas coisas do alto. Więc
myślą, szukają rzeczy, które przychodzą z góry. Isso vai trazer renovo para a sua fé. To przynosi taka odnowienie na twoje wiary. Lá no livro de Romanos, Paulo escreve no capítulo 12, versículo 1 e 2 assim. Jest napisane w listu do Rzymian, apóstolo Paweł, rozdział 12, od pierwszego wersetu. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciało swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. E o versículo 2 diz assim: I werset drugi tak jest napisane. E não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. A nie upodobniajcie się do tego świata, ale się przymijcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli zrozumieć, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Não deixe com que a mente, a sua mente, aquilo que ocupa o seu pensamento, Nie pozwól, aby twoje umysły, fique voltada para as coisas deste mundo, aby było ukierunkowane do rzeczy z tego świata. porque isso vai te levar à morte e a sua fé vai abaixar. Bo taki sposób prowadzi ciebie do śmierci, do cielesności. Porque a fé, Ponieważ wiara, nós andamos não por aquilo que vemos, my wiemy, że my nie jesteśmy tym, którzy chodzimy według my widzimy, mas por aquilo que nós cremos. ale chodzimy ze względem panowania i prowadzenia przez tego, co widzimy. Isso é fé. To jest wiara. Se você começa a contaminar a sua mente com as coisas terrenas, Jeśli to się ciągle pozwala, rzecz cieleśnie você vai começar a querer ver as coisas acontecendo, dominuje swoją umysł, to się ciągle będzie chciała, aby rzecz duchowa wydarzyła się, e você vai começar a andar por aquilo que você vê, ale nie wydarzą się. Będziesz chodził według, co używa swojego e não umysłu. por aquilo que você crê. A nie przez wiarę. Por isso nós precisamos colocar na nossa mente Z tego powodu do naszego umysłu powinny być as coisas do alto. rzeczy, które przychodzą z góry. Então, o primeiro inimigo Więc pierwszy nieprzyjaciel, que nós precisamos vencer z którym powinniśmy zwyciężyć, é uma mente deteriorada. jest właśnie zwyciężyć tego umysłu, który jest chory inaczej. Nós precisamos começar a olhar para as coisas do alto Musimy pozwalać Bogu nas uleczyć, patrzeć rzeczy, które są od góry. e a nossa mente começar a ser renovada. I nasz umysł zaczyna odnawiać się. E nós vamos então experimentar I my będziemy spróbować a boa, ta, która jest a dobra, agradável e perfeita vontade to de jest Deus. miła i doskonała wola Boża. Queridos, Kochani, como é que você renova alguma coisa? w jaki sposób możemy odnawiać? O que é renovar a mente? Co to jest odnawiać umysłu? Exemplo, Na przykład, acho que quase todos aqui já tiraram o passaporte. myślę, że większość z was już zrobili paszport, prawda? Macie paszport? Tem uma data de validade. My wiemy, że jest taka data ważności. Você precisa, em algum momento, renovar esse passaporte. Skończy się ważności, musimy odnawiać ten paszport. Senão você não consegue ir viajar. My możemy wjechać za granicę na przykład, tam gdzie jest potrzebny paszport. Então, quando nós falamos de renovação de mente, Więc kiedy mówimy tutaj o odnowienia naszego umysłu, você está deixando a sua vida velha, o seu passaporte velho, więc musimy zostać stare życie, to ma na ten stary paszport, nieważne już. e você vai lá no escritório do céu, I pójdziemy tam na ten urzędu niebieskiego e você lá está fazendo um novo passaporte para você, renovando o seu passaporte. w niebie, razem z niebie robimy ten nowy paszport, ten przykład. É a mesma coisa na nossa mente. To samo w naszym umysłu. Quando nós estamos em Cristo Jesus, Kiedy my jesteśmy w Jezusie Chrystusie, nós temos uma nova mente. my mamy nowy umysł, odnowiony umysł. E nós precisamos renovar a nossa mente. Jest taka potrzeba. Bez odnowienia umysłu będzie nam trudno. Amém? Amen? Você pode renovar a sua mente. Pamiętaj, że ty masz tego możliwości, aby Comece- odnawiać umysł. Comece a
olhar para as coisas do alto. zaczynać patrzeć i pragnąć rzeczy, które są z góry. Qual é o segundo inimigo da nossa fé? Jaka jest drugi nieprzyjaciel naszego umysłu, naszej wiary, przepraszam? São os pecados ocultos. A są nażywanie grzechu ukrytych. Aqueles pecados que nós não confessamos. Grzechu, który nie wyznajemy. Pecados lá escondidinho no fundo do nosso coração. Tych grzechów, który jest schowany głęboko w sercu. Por exemplo, Na przykład perdão não liberado para uma pessoa. przebaczenie. Brak przebaczenia komuś. Eu estou sozinho, ninguém está me vendo, Ja jestem sam, nikt mnie nie widzi, e eu posso fazer qualquer coisa. mogę zrobić co chcę. E aquilo vai ficando no meu coração. I tak rzecz zostaje w sercu człowieka. Outro exemplo, Następny przykład. pornografia. Pornografia. Não confessada, não deixada. Kiedy człowiek nie wyznaje tego ku pomocy, ale też nie zostaje do brudu. Desobediência à palavra de Deus. Nieposłuszeństwo według Bożego Słowa. Amargura no seu coração. Gorycz, korzeń goryczy w sercu. Inveja. Zazdrość, Incredulidade. brak wiary, niewiarstwo. Esses pecados não confessados vão fazer o que com a sua fé? Jeśli nie wyznajemy tych grzechów, albo innych, co staje się z naszą wiarą? Vão atrapalhar com que você avance, com que você cresça em fé. Widzisz, przeszkadza, byś mógł wzrastać w wierze. Então nós precisamos deixar esses pecados. Więc jest taka konieczność zostawiać tych grzechów. Confessar esses pecados. Właśnie wyznawać grzechów z pokutą. No Velho Testamento, Starego Testamentu nós temos vários exemplos de pecados escondidos. mamy bardzo dużo przykładów, Deles é Davi, gdzie był grzechy ukryty. Jeden z tych właśnie, na przykład Dawid, que ele cometeu adultério że popełnił cudzołóstwo e quis esconder aquilo, ficou escondidinho lá por um certo tempo. i on chciał tego ukryć przed nami. I jakiś czas został ukryty. Isso é um pecado escondido. I to jest właśnie grzech ukryty. E isso estava atrapalhando a vida I dele. to bardzo dużo przeszkadzało jego życia. E a Bíblia nos fala I Pismo nam mówi, que Deus sabe de todas as coisas. że Bóg wszystko widzi i wie. Chegou o momento que Deus, através de um profeta, revelou aquele pecado escondido. Aż do momentu, kiedy przez prorok Bóg objawiał tego grzech, który dla niego był ukryty. Mas enquanto ele estava naquele estado, ele escreve um salmo. Ale kiedy on znajdował się w momencie blisko już pokuty, on napisał pewien psalm. O Salmo 32. Psalm 32. O Salmo 32 diz assim, o primeiro versículo. Psalm 32, pierwszy werset jest tak napisany. Como é feliz o homem quem tem as suas desobediências perdoadas e seus pecados cobertos. Błogosławiony ten, któremu odpuszczono występek, którego grzech zostało zakryty. 2. Como é feliz o homem cujos pecados Deus apagou e está livre de más intenções em seu coração. Błogosławiony człowiek, który Pan nie pozostaje winny, a w duchu jego nie ma ubudy. E o versículo 3, Davi falando assim: Wersety 3, Dawid mówi tak. Eu tentei, por algum tempo, esconder de mim mesmo o meu pecado. O resultado foi que fiquei muito fraco, gemendo de dor e aflição o dia inteiro. Gdy milczała, usychły kości moje od błagalnego wołania przez cały dzień. To ma znaczy tłumaczenia tu, kiedy milczał inaczej, kiedy spróbował ukryć mój grzech inaczej. Versículo 4. I werset 4. De dia e noite senti a mão de Deus pesando sobre mim, fazendo com as minhas forças o que se seca como se faz com um pequeno riacho. Bo we dnie i nocy ciążyła na mnie ręka Twoja. Siła moja zanikła jak podczas upałów letnich. E daí ele fala assim: o sofrimento continuou até o dia que eu admiti a minha culpa e confessei a ti o meu pecado.
A potem mówi tak, grzech mój wyznawałem Tobie i winy moje nie ukryłem. E no fim do versículo diz assim: quando confessei, o Senhor me perdoou. A potem na końcówce jest napisane, rzekłem, wyznałem występek moje Panie, wtedy Ty upuściłeś winę grzechu mego. Queridos, Kochanie, o pecado escondido é o inimigo da nossa fé. Grzech ukryty w naszego życia to jest bardzo potężny przyjaciel naszego wiary. Como eu faço para vencer esse inimigo? W jaki sposób, co muszę robić, aby zwyciężyć tego nieprzyjaciela? Se é um pecado escondido, Jeśli jest grzech ukryty, eu preciso confessar. ja potrzebuję co? Wyznawać. E a palavra de Deus nos fala I Słowo Boże nam mówi, que se confessarmos os nossos pecados, jeśli my wyznajemy naszych grzechów, Ele é fiel e justo para perdoar todos os nossos pecados On, Bóg jest wierny, sprawiedliwy, warunek krew nas umie, wszelkie e nieprawości. nos purificar de toda injustiça. Wszelkie nieprawości jesteśmy czysty. Então, se você quer ter uma vida crescente em fé, Więc jeśli pragnie życia, które wzrasta w wierze, vença esse inimigo que quer combater a sua fé. zwycięża tego nieprzyjaciela, który chce być przeciw Twojej wiarze. Não deixe nenhum pecado ficar escondido no seu coração. Nie pozwól, aby żaden grzechu nie został na Twoim sercu ukryty. Porque se existe, o seu coração está ocupado com um pecado. Więc, bo jeśli jest grzech na Twoim sercu, Esse pecado está tomando lugar da fé. właśnie ten grzech na Twoim sercu zabiera miejsce wiara, która tam powinna być. Então confesse, Więc wyznaj, porque Ele é fiel ponieważ Bóg jest wierny, para nos perdoar, aby nam przebaczać, para nos purificar. aby nas oczyszczać. E aí você vai ter uma liberdade dada pelo Senhor. Więc w taki sposób będziemy mieli wolność, która przychodzi do Pana. E os seus olhos vão ver como Deus é bom, I nasze oczy, Twoje oczy będą widzieli, jaki Bóg jest dobry, que Ele tem um amor że On ma miłość, muito grande por você. bardzo wielkie miłości do Porque Ele vai Ciebie. olhar para você e vai falar: sim, meu filho, eu te amo, eu te perdoo. Bóg będziesz patrzył na Ciebie i mówił, tak, kochane dziecko moje, przebaczam Cię, ponieważ pokutowałeś, przebaczam E Cię. você vai perceber que a sua vida vai começar a mudar, I zauważy, że Twoje życie zmieni się, porque você está sendo liberado de algo que está te prendendo. ponieważ uwolnienia stąpi w Tobie. Stajesz się wolny. Então, como você vence Więc jak zwyciężamy? pecado escondido? Grzech ukryty. Jak zwyciężamy? Confessando seus pecados. Wyznajemy, podbijemy, pokutujemy. Isso vai alavancar a sua fé. To daje nam wiarę, automatycznie wiarę wzrasta. Então, nós já vemos duas coisas aqui que combatem, que são inimigos da nossa fé. Więc dwa rzeczy widzieliśmy, że są nieprzyjaciół naszego wiary. E que nós precisamos tomar cuidado. Że musimy uważać i zwyciężyć. A nossa mente, Nasze umysł, ok? tak? Amém? Tak, amen? Precisamos ter os nossos pensamentos, os nossos olhos voltados para a coisa do alto. As Że coisas do nasze alto. myślenie, nasze oczy muszą być ukierunkowane rzecz do góry. Segundo, Drugie, é que nós precisamos então confessar os nossos pecados że potrzebujemy wyznawać grzechy, para que a nossa fé avance, aby nasza wiara mogła wzrastać. porque a própria palavra diz que os nossos pecados nos fazem separação de Deus Ponieważ jest napisane, że nasze grzechy oddalają Boga od nas. e os nossos pecados vão nos enfraquecer Że grzechy uczynią nas słaby, se nós não confessarmos. jeśli nie wyznajemy. Mas o interessante disso tudo aqui Ale bardzo ciekawa rzecz z tego wszystkiego jest. é que quando nós confessamos os nossos pecados, Jest, kiedy my naprawdę z pokutą wyznajemy grzechy. nós somos fortalecidos. Stajemy się natychmiast silniejsi. Você e eu, nós somos fortalecidos. Ty i ja stajemy się silniejsi. Mas se a gente permanece com ele escondido, Ale jeśli dalej ciągle spróbujemy ukryć grzechów, nós vamos ser fracos. będziemy słabi ludzie. Então, confessa. Więc wyznaj. Em nome de Jesus. W imieniu Jezus. Terceiro inimigo. Trzeci nieprzyjaciół. Note, nós estamos falando quais são os inimigos e como você pode combater esses inimigos. Nie przyjdą życie. My mówimy, jakie mogą być nieprzyjaciół i w jaki sposób możemy stawać czoło, aby oni byli pokonani. Tak? Amém? Amen? Não estamos só falando quais são os inimigos. Nie tylko mówimy, jak mogą być nieprzyjaciół, ale też w jaki sposób możemy zwyciężyć.
Mas é como Deus sempre faz conosco. To samé zawsze Bóg uczyni z nami. Ele nos dá as armas, On daje nam broń, nos mostra como usá-las. On pokazuje, jakie możemy używać. Amém? Amen? Terceiro inimigo. Trzeci nieprzyjaciel Fala ao nosso coração. mówi do naszego serca. São as nossas motivações para aquilo que a gente está fazendo as coisas. Jest właśnie, jaka jest naszą motywacja, tak? Że robimy rzeczy. Então, as nossas motivações Nasza motywacja, erradas do nosso coração, złych motywacji w naszym sercu, isso é inimigo da nossa fé. To może być niewłaściwa motywacja, kiedy robimy rzeczy, przecież dla Boże Królestwo, mogą być nieprzyjaciół nasza wiara. Coração em desarmonia com a palavra de Deus, Serce, które nie jest w harmonii razem z Bożego Słowa e com sua vontade para as nossas vidas, i że nie idzie w parze, które wolą Bożą z Bożego Słowa, isso vai fazer a nossa fé ficar corroída. to uczyni, że nasza wiara jest pożarta. Então nós precisamos vencer esse inimigo como? W jaki sposób możemy zwyciężyć tego nieprzyjaciela? Tudo que nós fizermos, Wszystko, czego będziemy uczynić, zrobić. devemos fazer para quem? Dla kogo musimy uczynić? Dla kogo? Dla Boga. Amém? Amen. É isso que a palavra nos ensina. To właśnie Słowo Boże nas uczy. Se você vai trabalhar, Jeśli jedziesz pracować normalnie, você não vai fazer o seu trabalho para o seu patrão, para o seu chefe. oczywiście, ty będziesz pracował dla szefa, dla siebie, nie? Você vai fazer como se fosse para Deus. Ale przede wszystkim twoja motywacja, zrób jak dla Boga. Essa deve ser a motivação do nosso coração. Tak powinna być nasza motywacja naszego serca. Eu não sei vocês, Nie wiem was. mas quando a gente faz as coisas motivadas para Deus, Kiedy my robimy rzeczy z prawdziwą motywacją, robimy dla Boga, sempre quando você termina aquilo, zawsze kiedy my tego skończymy, você sai com o coração alegre. właśnie uradujemy się, bo skończyliśmy tego dzieła. Amém? Amen? Sai alegre, porque uau, eu agradei ao coração do Pai. Przychodzi automatyczna radość, ponieważ to jest punkt z Bogiem. Bóg podobał się, co robiłem. Não foi agradar ao coração de um homem, de uma pessoa. Nie chciałem, pierwsze miejsce, aby zadowolony było serce człowieka. Você sai alegre por quê? Dlaczego my przyjmujemy radości? Porque você está reconhecendo que Deus, Ponieważ ty przyznaje się, że Bóg, Jesus Cristo, że Jezus Chrystus é a principal pessoa para a qual você está fazendo aquilo. że Bóg jest tej najważniejszej osoby, który ty robi tego dla Niego. Por exemplo, como eu falei, a gente vai precisar de voluntários. Na przykład mówiłem i dałem wyzwanie, będziemy potrzebowali wolontariusza, Para nos ajudar com as crianças. abyś pomagać dziećmi tam na sala druga. Então, você se voluntariando, Więc kiedy ty mówisz, ja jestem wolontariuszem, não vai ser simplesmente para ficar cuidando das crianças. nie tylko, że będzie pilnować dzieci tam. Vai ser como se fosse para Deus. To jest dla Boga. Eu vou fazer porque eu amo a Deus. Ja będę tego zrobił, ponieważ ja kocham Boga. Quando você vai discipular uma pessoa, Kiedy będzie poprowadził uczniostwo nad pewnym człowiekiem. você não vai discipular porque o pastor mandou. Ty nie będziesz poprowadził tego uczniostwa, bo pastor prosił. Não, eu vou discipular uma pessoa, eu vou cuidar de uma pessoa. Nie, ja będę stosować tego uczniostwa nad tą osobą, będę opiekować tą osobą, Porque eu sei que isso vai agradar o coração do Pai. ponieważ ja wiem, że ta moja postawa Bóg będzie zadowolony. E depois que você terminou aquele discipulado, I kiedy skończy tego uczniostwo, você vai olhar para aquela pessoa będziesz patrzył na tą osobą, com o coração agradecido a Deus. że ona będzie wywyższała i uwielbiała i dziękowała Boga. Você vai ver o que Deus começou a fazer na vida dela. I ty sam będziesz patrzył i widział, co Bóg uczynił już w życiu tego słowa. Isso não vai colocar a sua fé mais alta? Czy ta sytuacja nie będzie powodowała, że twoja wiara wzrasta? Você vê numa vida transformada, Kiedy ty widzisz, że ktoś zmieni się,
E você foi o instrumento dessa A transformação. ty również był narzędziem, aby tego zmiana w tego człowieka dokonała się. Uau, Paulo sempre falava isso, eu me Uau. alegro Tak, apostoł Paweł zawsze o tym mówił. Raduję się. de pregar a palavra, porque a palavra de Deus é para a transformação de vidas. Kiedy głoszę słowo Ewangelia, ponieważ wiem, że ta słowo zmieni życie. Então faça tudo Więc rób wszystko, para agradar a Deus. abyś był Bóg zadowolony. Assim você vai estar vencendo esse inimigo da sua fé. Właśnie w taki sposób zwyciężasz nieprzyjaciół Twoja. E o seu wiara. coração vai começar a fazer as coisas I Twoje serce będzie zaczyna robić rzeczy com motivações corretas, z motywacją poprawną. com motivações justas, olhando para Deus. Że z motywacją sprawiedliwą, który patrzy na Boga. Portanto, se vocês já ressuscitaram com Cristo, procurem as coisas também lá do alto. Więc Słowo Boże mówi, jeśli razem z Chrystusem zmartwychwstaliśmy ku życia, powinniśmy szukać rzeczy, które przychodzi z góry. Como nós já falamos. Jak był czytany Olhe mowa, para as coisas do alto. patrzysz rzeczy, które przychodzi z góry. Procure as coisas do alto. Szukać rzeczy z góry. E mantenha seus pensamentos e as suas atitudes do coração I abyś nasze myślenia i postawa serca były ukręgowane. Deixe seus desejos Zostawię tego Twoje cielesne pragnienie. ajustados com a palavra de Deus. I te wszystkie pragnienia, które masz, niech będzie w parze z Bożym Słowem. Você quer ser vitorioso na fé? Ty chcesz być osobą, która ma zwycięstwo w wierze? Amém? Amen? Quem quer ser vitorioso na fé aqui? Kto z Was chce być zwycięzcą przez wiarę? Amém? Então nós temos agora instrumentos e nós temos Vence. meios de vencer os inimigos da fé. Mamy narzędzia, już więcej wiemy, w jaki sposób będziemy zwyciężyć tych nieprzyjaciół nasza wiara. Tudo que nós fizermos, Wszystko, co będziemy czynić, seja para agradar ao Senhor. niech będzie, abyś Bóg był zadowolony, niech będzie dla Niego. Não deixe que as circunstâncias deste mundo, Nie pozwól, by okoliczności z tego świata, as pressões de amigos, tych presji nażywanych przyjaciółmi z tego świata, as pressões das circunstâncias, te presja, która przychodzi z okoliczności, venha te empurrar longe de Deus. abyś ta sytuacja mogła pchać Ciebie daleko do Boga. Nie pozwól, Porque essas situações ponieważ tak różne sytuacje querem diminuir, querem minar a nossa fé. właśnie próbują nas zaduszyć, aby nasza wiara była mniejsza. Lembre-se, Pamiętaj, as circunstâncias te różne que okoliczności estão ao nosso redor są około nas. também pode ser inimigo da nossa fé. Też mogą w pewnym sensie być nieprzyjaciółmi nasza wiara. Se a gente começar a olhar para as circunstâncias, Jeśli będziemy patrzeć na te okoliczności, nós podemos começar a ficar tristes, możemy zasmucić się, fracos. możemy stać słabymi. Mas se nós estivermos olhando para Jesus, A jeśli będziemy patrzeć na Jezusa, que é o autor e consumador da nossa że fé, jest autor i dokończyciel naszego wiary. se nossos olhos estiverem focados em Jesus, Jeśli nasze oczy będą ukierunkowane na Jezusa, e Jesus sendo o centro da nossa i vida, jeśli Pan Jezus jest centrum naszego życia, a nossa fé vai levantar, na pewno nasza wiara będzie a wzrastała. nossa fé vai crescer, Nasza wiara wzrasta każdego dnia e nós podemos vencer i będziemy zawsze zwyciężyć. essas circunstâncias. Zwyciężyć tego okoliczności. Tudo aquilo que está ao nosso redor. Wszystko co około nas. Olhe para Jesus. Patrz na Jezusa. Vive a palavra de Jesus. Żyj słowa Jezusowe. Olhe sempre para o autor e consumador da nossa fé. Patrz zawsze z pracy dokończyciela naszego wiara. Quando você olha para o seu passado, Kiedy często patrzysz na swoje przeszłości, você vê muitas coisas fracassadas. widzi wiele rzeczy, które nie dało rady, że była porażka. Esse pode ser outro inimigo da sua fé. To też może być następny nieprzyjaciel twojej wiary. Você pode, em algum momento, estar lá sozinho. Powiedzmy, znajdujesz się sam w pewnym momencie, Você pode estar olhando para o seu passado, ale tam rozmyśla a sua vida antes de Jesus. i zaczyna patrzeć na swoje przeszłości I i você- życia bez Jezusa Você pode ver muitos fracassos que aconteceram lá. i widzi wiele różnych porażek, które tam miałaś. E isso pode trazer uma tristeza ao seu coração. Może to niebezpieczne, bo może przynosić smutek
do twojego serca. E isso pode ser o inimigo da sua fé. To jest potężny nieprzyjaciel wiary. Certa vez Jesus Pewnego razu Pan Jezus estava com seus discípulos znajdował się razem z uczniami e teve uma grande multidão. i był koło nich wielki tłum ludzi. E ali, nessa multidão, Jesus ele fez um milagre na multiplicação dos pães. I wiemy, znamy Ewangelię, że w tym momencie brakowało jedzenia i Pan Jezus pomnażał chleba. Então, Jesus ali, ele multiplica os pães e os seus discípulos viram tudo aquilo ali. Pan Jezus dokona tego pięknego cuda, pomnaża chleba, tłum jedli, a uczniowie widzieli to. Eles estavam presentes vendo aquele milagre. Oni byli razem, oni widzieli tego potężnego cuda. Mas daí Jesus fala, olha, eu vou para o monte orar. Ale niedaleko później Pan Jezus mówi, ja oddalam się E vocês vão e atravessem na górę, aby modlić się, wy gdzieś z drugiej strony, do drugiej strony jeziora. Muito bem, Jesus está lá, passou orando. Pan Jezus modlił się E os discípulos foram. i uczniowie na statku i spróbowali. No meio do mar começa a tempestade. Byli tam na tego Mar z Galilei, na jeziorze z Galileja i przychodziło nagle deszcz. E estavam lá os seus discípulos todos preocupados. I uczniowie dopuścili się strach, zmartwili się. De repente, então, Jesus vem andando pelas águas. Wiemy z kontekstu, że Pan Jezus przychodzi po wodzie. E Jesus, então, quando os discípulos veem Jesus, Właśnie kiedy widzą Pana Jezusa chodzący po wodzie, eles se assustam. wystraszyli się. E eles olham, olha, será que é o mestre? I mówią, kto to jest mistrz, czy ktoś? Jesus fala assim, sou eu. Czy ja, Jagna? A Pan Jezus mówi, to ja. E Pedro, então, A Piotr mówi tak, fala, mów, Senhor, se realmente é o Senhor, Panie, jeśli Ty jesteś, ordene que eu vá caminhando sobre as águas até onde o Senhor está. rozkazuj, że ja mogę chodzić do Ciebie po wodzie. Jesus fala, Pan Jezus mówi, vem. chodź. Pedro, então, Piotr z nami sai do bar wychodzi ze statku e começa a andar. i chodzi. E está indo até Jesus. Patrzcie, kawa, chodzi do Pana Jezusa po wodzie. Daí a palavra de Deus diz, bateu o vento. I Słowo Boże mówi, nagle przychodzi taka szum wiatru Vieram ondas. i fala. Pedro teve medo Bał się Piotr e começou a afundar. i zaczął tonąć. E ele fala assim, Senhor Jesus, socorro, me salva. Ale sąd, że on mówi tak, Panie Jezu, ratuj mnie. Naquele mesmo instante, W tego samego momentu, a palavra de Deus diz, Jesus estendeu as suas mãos że Słowo Boże mówi, że Pan Jezus podał mu ręce, e resgatou Pedro. trzymał go i uratował go. Pedro deixou com que as circunstâncias Widzisz, Piotr pozwolił okoliczności, afetassem a sua fé. abyś mógł atakować jego ufności, wiarę. Eu não sei como você está hoje. Nie znam Twoja sytuacja, jaka znajduje się dzisiaj. Quais são as circunstâncias Jakie są okoliczności, które Cię męczą da sua vida. w życiu swoje. Mas tenha certeza de uma coisa. Ale mam jeden pewnością. Pedro, ele caminhou pelas águas. Piotr chodził po wodzie. E pelo jeito ele caminhou até bastante. I da się zrozumieć, że dość dużo chodził w stronę Jezusa. Porque a palavra de Deus diz que Jesus estendeu a mão Ponieważ Pan Jezus estendeu a mão para rezar depois. para tirar a I Pedro. potem, kiedy on tonął, Pan Jezus podał ręce jemu. Então, quando Pedro estava afundando, Deus, Więc kiedy Piotr zaczął tonąć, Jesus trouxe ele. Bóg, Pan Jezus, pociągał go. Eu não sei em que altura da sua vida você está nessa circunstância. Właśnie nie wiem, w jakim poziomu Ty znajdujesz się dzisiaj. Mas Jesus está do seu lado. Ale pamiętaj, że Pan Jezus chce być około Ciebie. Está com a mão estendida para você. Jest około Ciebie i podaje Ci ręce. Olhe para a mão dele. Popatrz na Jego ręce. Wiara. Ele vai te tirar. On wyciąga z tego sytuacji. Seja doença, Nie waży Ci choroba, seja até
falta de recursos, a być może braku finansów, né, materialnych, seja falta de unidade na sua casa, być może bez jedności w swoim domem, filhos que ainda estão desviados, być może swoje dzieci, które są daleko do Boga, chodzą drogą grzechu. Qual circunstância está te afastando? Nie wiem, jaka jest okoliczność, którą próbuje Cię oddalać, zasmucać Cię. Qual circunstância está te afastando da fé? Jaka sytuacja okoliczności oddala Cię od wiary? Jesus está perto. Pan Jezus jest blisko. Ele é o autor On jest autorem, e consumador dokończyciela da sua fé. od Twojej wiary. Confie nele. Ufaj Mu. Ele vai te ajudar a andar. On będzie Ciebie pomagał chodzić. Independente das circunstâncias. Bez względu na okoliczności. Ele vai te conduzir On chce Ciebie prowadzić em segurança. w bezpieczeństwo. Não deixe com que as circunstâncias venham atrapalhar a sua fé. Nie pozwól, aby żaden okoliczności mógł przeszkadzać Twojej wiarę. Não deixe com que as coisas do passado venham atrapalhar a sua fé. Nie pozwól, aby rzeczy z przeszłości przeszkadzały Twojej wiarę. Pedro, ele também teve uma experiência com as coisas do passado. Piotr miał takie doświadczenia związane z rzeczy z przeszłości. Em uma outra ocasião, W innych sytuacjach eles estavam pescando a noite toda. oni łowili całą noc, próbowali łowić rybę całą noc. Daí veio o barco até a praia. Kiedy wrócili do plaża, Jesus, ele subiu no barco, pregou. Pan Jezus chodzi do łódź, głosił i mówił. E depois ele pega e fala para Pedro assim: I potem on mówił do Piotra tak: volte até as águas profundas idź do głęboko tam jeziora e lance as redes nas águas profundas. i rzuci sieć w ten głęboka jeziora. E Pedro fala: I Piotr mówi: Senhor Jesus, Panie Jezus, nós passamos a noite toda pescando przecież całą noc próbowaliśmy łowić. as coisas do passado. Widzisz, rzeczy przeszłości. Ele olhou para o fracasso do passado, Piotr teraz patrzy na przeszłość. Przecież całą noc próbowałem. como ele olhou para o fracasso do passado, a fé dele. Widzisz, kiedy on patrzył wstecz, jego wiara osłabła. Mas novamente Jesus vem e fala para Pedro. Ale raz kolejny Pan Jezus mówił dla Piotra. Ele está ali do lado de Pedro. On znajduje się obok Piotra, blisko. Pedro, vai lá e lance as redes nas águas profundas. Piotr, idź tam i rzuć sieć w rzeczy, woda głęboka, w prawą stronę. O passado estava sendo inimigo da fé de Pedro. Widzisz, z tego momentu, krótko, wstecz przeszłości, przeszkadzało wiara Piotra. Os fracassos Te różne takie osłabienia czy brak sukcesu z przeszłości. Mas Jesus fala para Pedro. I Pan Jezus mówi dla Piotra. E Pedro então fala para I Jesus. Piotr w tym momencie opowiada Pana Jezusa. A noite toda nós pescamos. Cała noc E não pegamos, spróbowaliśmy łowić, ale żadnej ryby nie złapaliśmy. e não pegamos nada. Nic. Mas, Ale porque é o Senhor que está falando, ponieważ Ty, Panie, mówisz, eu vou lançar novamente as redes. jeszcze raz będziesz rzucił sieć. É porque a tua palavra, Ponieważ Twoje słowo, que eu estou ouvindo, które słucham teraz, entrou no meu coração. ona trafiła do mego serca. E sobre a tua palavra, I na Twoim słowie eu vou lançar novamente as redes. jeszcze raz rzucę sieć. Então a palavra de Deus nos diz Więc Słowo Boże nam mówi, que mediante a palavra que Jesus deu para Pedro, że według słowa, które Pan Jezus dał dla Piotra, aquilo veio e trouxe um aumento, um acréscimo na sua fé. i to ta słowa przynosiła jemu co? Wiarę. W tym Porque momencie ele tinha uma wiara palavra. Piotra wzrastał, ponieważ miał słowo. E essa palavra era uma palavra revelada. I ta słowa była tak objawione słowo. E ele foi lá. I on tego czynił. E ele pescou muito peixe. Wiemy, że bardzo dużo ryb
E a palavra de Deus diz que ele teve que chamar muitas pessoas, os amigos que estavam ao lado do On barco, musiał wołać przyjaciółmi inni ludzi, abyśmy pomagali zbierać tego, wyciągać tego siebie, para poder ajudar a pegar esses peixes. aby brali tego ryby. Então, como Pedro venceu as coisas fracassadas do passado? Więc teraz rozmyślamy, w jaki sposób Piotr zwyciężał rzeczy z przeszłości. Ouvindo a voz do Senhor. On zaczął słuchać głosu Pana E obedecendo. i będąc posłuszni. Assim nós temos uma vida vitoriosa de fé. W taki sposób właśnie mamy życie wiara pełne zwycięstwa. E assim nós vencemos W taki sposób zwyciężamy todos os inimigos da nossa fé. wszelkie nieprzyjaciół naszego Quando wiara. nós ouvimos a palavra do Senhor. Kiedy my słuchamy Boże Słowo E quando nós, em obediência, nós praticamos a palavra do i Senhor. kiedy my w posłuszeństwie tego Słowa żyjemy tego Słowa, E quando nós entendemos kiedy my zrozumiemy, que os nossos olhos precisam estar focados nas coisas do alto, że nasze oczy muszą być ukierunkowane w rzeczy do góry, que o nosso pensamento precisa estar focado em Cristo Jesus, kiedy nasza umysł zrozumiemy, że musi być ukierunkowane dla Pana Jezusa, que Ele é o autor e consumador da nossa fé, że On jest autorem i dokończycielem naszego wiary, que Ele é o centro da nossa vida. że On jest centrum naszego życia. Nós vamos entender a palavra que Ele falou. Będziemy zrozumieć słowo, które On mówi. Vocês vão vencer. Wy zwyciężacie. Vocês vão vencer. Wy zwyciężacie. Vocês vão vencer. Wy zwyciężacie. Porque eu venci. Ponieważ ja zwyciężyłem. Em nome de Jesus, W eu imieniu declaro Jezusa. isso. Ja ogłaszam tego dla Twojego życia. A igreja vai vencer. Zwycięstwo należy do A Kościoła. igreja é vencedora. Kościół jest ponad Porque zwycięzcami. Cristo já venceu. Ponieważ Chrystus już zwyciężał. Cristo já venceu. Chrystus zwyciężał. Aleluia. Aleluia. Amém. Amém. E a vida de vitória Deus tem para você. I Bóg ma życie pełne zwycięstwo dla każdego z E a nas. palavra de Deus nos diz e garante. I Boże Słowo mówi nam, gwarantuje. Nós somos mais vitoriosos por meio daquele que nos amou. My jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. Olhe para a pessoa que está ao seu lado aí. Patrz na osobę, która jest obok siebie. Fale para ela. Mów do niej. Você é vitorioso. Ty Você é jesteś vitoriosa. zwycięzcą. Ty jesteś Você é zwycięzczyna. vitorioso. É vitoriosa. Em nome de W Jesus. imieniu Jezusa. Nada, Deus. nada. Nada, nada. Żaden rzeczy Nesta terra z tego ziemia poderá te dar a vitória może zdać dla Ciebie zwycięstwo. se não for através de Jesus. Jeśli nie będzie poprzez Jezus Chrystus. Experimente o Senhor Jesus todos os dias. Spróbuj Pana Jezusa każdego dnia. A palavra dele todos os dias. Jego słowa każdego Em dnia. nome de Jesus. W imieniu Jezus. Aleluia. Vamos Aleluia. ficar em pé, querido. Zapraszam, stajemy. Aleluia. Chwała Bogu. Devemos pelejar Musimy walczyć a favor da nossa fé. za naszą wiarą. Amen. Precisamos usar todas as armas que Deus nos deu Musimy używać wszelki broń, który Bóg nam dał, para combater os inimigos da nossa fé. aby stawać czoło przeciwko nieprzyjaciółmi naszego wiary. Lembre-se, o diabo, Pamiętaj, diabeł ele não quer que você avance. nie chce, aby ty mógł wzrastać. Ele quer atrapalhar a sua fé. On chce przeszkadzać twoją wiarę. E lembre-se que Jesus Pamiętaj, że Pan Jezus sempre falava assim, zawsze i często mówił tak, quando via uma pessoa kiedy widział ktoś, pedir algo para ele, kiedy przychodzili do niego i prosili coś. a sua fé Twoja wiara te salvou. zbawiła cię. A sua fé Twoja wiara te curou. zdrowiła cię. Então eu estou falando para você agora. Więc słowo mówi do ciebie teraz. A sua fé Twoja wiara vai te levar você à vitória. będzie poprowadzić ciebie do zwycięstwa. A sua fé Twoja wiara vai te levar você a caminhar muito mais longe. poprowadzi ciebie, aby schodził jeszcze dalej. A sua fé, Twoja wiara, ela é poderosa em Cristo Jesus. ona jest potężna, żywa w Jezusie Chrystusie. Amém? Amém? Aleluia. A sua fé Twoja wiara, é poderosa ona jest potężna em Cristo Jesus. w Jezusie Chrystusie. Em nome de W Jesus. imieniu Jezus. Aleluia. Amém. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram. Na oczy i uszy nie widziało, uszy nie słyszało. E nem jamais penetrou no coração do homem I już jeszcze nie przychodzi do serca człowieka. aquilo que Deus tem preparado Tych rzeczy, które Bóg ma przygotowane para aqueles que o amam. dla tych, które Jego kochają.
E isto Jesus vai revelar a cada um de nós. I taka rzeczy właśnie Pan Jezus chce objawiać każdego dnia, każdego z nas. Em nome de Jesus. W imieniu Jezus. Aleluia. Feche Amém. seus olhos, abre suas mãos onde você está. Eu quero orar. Zamknij